Пахалӑхлӑ та йӳнӗ, кӗскен калас пулсан. Халӑхра анлӑ сарӑлнӑ «Лада Грантӑн» ырӑ енӗсене хисеплесе тухас тесен алӑри пӳрнесем те ҫитес ҫук. Ҫӗнетнӗ урхамахӑн кӑмӑл-тӑрӑмне уҫса паракан хатӗрсем сӑн-сӑпатне улӑштарнӑ. Ларкӑчсем ҫине вырнаҫма та халӗ селӗмрех. Хӑрушсӑрлӑх пирки те кулянмалла мар. Машина, конечно, изменилась. Питӗ килӗшет. Иномаркӑра ларнӑ пекех туйӑнать. Ман кун пек машина пулсан, эп унран тухман та пулӑттӑм. «Лада Гранта» пурне те ҫырлахтарма пултарать. Хулан тикӗс урамӗсем тӑрӑх ҫӳреме юратакансем валли автомат, уй-хир урлӑ сӑкӑлтӑксене асӑрхамасӑрах тенӗ пек шиксӗр каҫса ҫӳреме кӑмӑллакансем валли механика. Относительно невысокая стоимость. Эпӗ хам та «Ладӑпах» ҫӳретӗп. Ак ҫӗнни тата та хитререх, двигателӗ те хӑватлӑрах. Тапранса кайнӑ чух хӑех пулӑшать, тӑвалла каймалла чух та туртса кӑларнипе водителе ҫӑмӑлрах. Тӗсӗпе те, вырнаҫтарулӑхӗпе те тивӗҫтерме пултаракан «Лада Грантӑна» сутлӑха тӑратнӑ та ӗнтӗ. Йывӑр та вӑрӑм ҫулсене теветкеллӗн парӑнтарма шанчӑклӑ юлташ шыратӑр пулсан Шупашкарти «Ладӑн» салонӗнче сире яланах хапӑл.